Tere jälle Autonet.ee proovisõitu vaatama. Meie tänaseks saatekülaliseks on uus juba 3. põlvkonna Lexus IS. Me täna nimelt uurime selle tippversiooni hübriidmootoriga varianti 300H. Tegemist on siis F-Sport modifikatsiooniga, mis on nendest mudelitest kõige sportlikum. Tõsi küll, jõuallikas on sama nagu teistelgi, aga siin küljes on mitmeid erilisi detaile, mida teistelt modifikatsioonidelt me ei leia. Aga põhimõtteliselt on siin vaadata, just nimelt vaadata väga palju, sest kui varasemad IS-i põlvkonnad olid suhteliselt konservatiivse disainiga, siis uus on selline, et oi. Aga me nüüd kohe uurimegi täpsemalt, mida siin nii erilist siis pakutakse. IS-i tagaosa on nii kihv välja kukkunud, et seda demonstreeritakse lausa rohkem kui ninaosa. Me näeme siin hästi kitsaid tulesid. Need on sellised L-kujulised. L-finesse on Lexuse disainikeel praegu. Aga kõik see moodustab sellise vahva, ilusa, dünaamilise ja sportliku terviku, mis tõepoolest paneb autole tänaval järele vaatama. Aga ega ninaosagi vähem huvitavam pole juba tuntud liivakella kujuline esivõre, kuid siia alla on tehtud veel täiendavad ventilatsiooniavad, aga need esituled on kohe erakordselt vahvad. Nimelt on siia leitud väga eriline lahendus, kus päevasõidutuled on viidud eraldi plokki, aga teised tuled on toodud sellise mummulise kaarega siia üles. Kogu see kujustus on erakordselt eriline ja minu arvates super lahedalt välja kukkunud. Sisedisaingi on võrreldes eelmiste põlvkondadega täiesti erinev. Me näeme siin CT200-lt tuntud kahetasemelist stiili. See kõik näeb muidugi väga vahva välja, kuid siiski parim, mis selles autos on LFA-lt võetud näidikuplokk. Midagi sellist pole varem nähtud. Teiseks, väga lahedaks elemendiks on puutetundlik temperatuuri reguleerimine. Ja muidugi leiab siit autost Lexusele kohaselt Mark Levinsoni audiosüsteemi. Ja voilà, analoogkell. Prestiižne, näitab staatust. Viimistlusmaterjalid on kõik pehmed. F-Spordi varustusastmes on olemas sellised alumiiniumikarva iluliistud, mis muudavad auto sportlikumaks ja üheks siseärasuseks on punased nahkistmed. Sõiduseadeid on 3. Normal lülitatakse sisse vajutades nupule, siis on olemas Eco, Sport ja Sport Plus. S Plus muudab jäigemaks vedrustuse, efektiivsemaks pidurisüsteemi ning muudab rooli veelgi tundlikumaks, kusjuures rool tegelikult iseenesest on juba päris hea. Mõistagi on siin traditsiooniline variaatorkast, kuid käike saab lülitada ka käsitsi või siis roolitaguste labade abil. IS-i hinnad algavad 33 900 eurost, kuid juba standardvarustuses on auto täiesti korralikus komplektsioonis. Premium-segmendi masinale kohaselt on IS ääretult vaikne ja loomulikult väga hästi juhitav. Öko ja normal seadetes sõitmine on tehtud võimalikult mugavaks. Sport ja Sport Plus on veidikene jäigemad. Spordiseadetes sõites antakse hübriidajamile veidikene rohkem pinget ja mootor teeb ka sportlikumat häält. Aga tegu on siiski ikkagi headele teedele mõeldud linnaautoga ja ma usun, et siledal asfaldil tunneb ta ennast ikkagi kõige paremini. No uus IS on küll igal juhul nii lahedalt välja kukkunud, et kui teil vähegi huvi selle auto vastu on, siis minge esindusse ja proovige ise ja vaadake, mida siin kõik pakutakse. Aga meie näeme teiega järgmises saates. Nägemist!